Élingang. Sira sané uning, sané uning, sané polih panugrahan. Né madaya corah, élingang. Ané tan manut ring manah, demen nyakitan timpal niki, polih panugrahan sané demen nyakitan timpal niki wénten watangan matah. Dados. Inggih. Sareng sami pamedek aturang bakti ring mangkin. Jero Mangku sané dahat suciang titiang. Para gusti, para cokorda suryan titiang, titiang ngangganin niki. Malarapan antuk panyelenggaraan niki, mugi-mugi jagat iragané manggihin karahajengan. Taler banget pinunas titiang. Titiang ngangganin niki pang banget tunas titiang sareng sami. Para gusti titiang panjak Ida Betara wantun pasti niki. Mangda becik pamargi malih bos-bos kasetra, pang ten wénten piuta, ngiring sareng-sareng ngaturin panganjali umat. Mangda Ida napak pertiwi manggihin karahajengan sareng sami. Malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, suksma atur titiang. Ring Ratu sareng sami sampun suéca ngaturin pamargi antuk titiang ayah-ayah titiang ring rahina mangkin. Titiang Pak Bayu, adan tiang Wayan Kerta, niki sané dados pangayah watangan niki wantah Jero Mangku saking Banjar Ida Betara saking Maung. Las ikhlas, las arya ngaturin bakti, malarapan suci, pejati, prasajangan santun, ning nirmala, mugi-mugi panjak iraga, jagat iraga manggihin karahajengan. Ping buat banget titiang pisan, pinunas sareng sami, malih bos-bos, niki watangan sampun maupakara. Nggih, élingang. Sira sané uning, sané uning, sané polih panugrahan, né madaya corah, élingang. Ané ten manut ring manah, demen nyakitan timpal niki, polih panugrahan sané demen nyakitan timpal niki wénten watangan matah. Dados, nggih, titiang pinaka panjak Ida Betara, nunas ica mangda jagat ring mangkin niki wénten Covid nika dan lain sebagainya nika, mangda sangkaning Ida napak pertiwi ring mangkin, titiang sareng krama Banjar Kuta niki mangda jagat iraga sareng sami nyangnyang besik, nyangnyang somya. Nunas ica nika sareng sami mangkin malarapan Ida napak pertiwi. Inggih, amunika atur titiang, titiang tariwang matur. Élingang. Sira sané madaya jelék. Malih bos ring Prajapati, titiang sampun siap niki, sareng niki. Nggih, élingang. Pinunas titiang ring margi agung, pang ten wénten. Inggih, krama banjar sareng sami, titiang